Ame si nɔ Yehowa bebebebe ya koe nɔ dedie. Ame si nɔ Yehowa bebebebe o, ya koe nɔ dedie. Akpɔ dedienɔnɔ. Yesu Kristo me. Akpɔ dedienɔnɔ le Yesu Kristo me. Akpɔ dedienɔnɔ. Yesu Kristo me. Akpɔ dedienɔnɔ le Yesu Kristo me. Ame si nɔ Yehowa bebebebe ya koe. Oh, ame si nɔ Yehowa bebebebe ya koe. Akpɔ dedienɔnɔ. Le Yesu Kristo me. Akpɔ dedienɔnɔ. Yehowa enye kplɔla nye. Oh, Yehowa enye kplɔla nye. Oh, eya. Yehowa. Yehowa enye kplɔla nye. Hallelujah. Eya. Oh, Jesus, thank you. Yehowa. Oh, Yehowa enye kplɔla nye. Come on. Oh, nenema ko wòle, Yesu metrɔna gbeɖe o. Oh, nenema ko wòle, Yesu metrɔna gbeɖe o. Oh, nenema ko wòle, Yesu metrɔna gbeɖe o. Oh, nenema ko wòle, Yesu metrɔna gbeɖe gbeɖe o. Nenema ko wòle, gbeɖe gbeɖe o. Yesu metrɔna. Oh, nenema ko wòle, Yesu metrɔna. Mate ɖa o, mate ɖa o, ne to ate ɖa, ne to gbe wòava hã, ebe amenuveve mate ɖa o. Mate ɖa o, nɔvi Yesu, Yesu, Yesu mate ɖa o. Ne to ate ɖa, ne to gbe wòava hã, ebe amenuveve mate ɖa. Hallelujah. Mate ɖa o. Ne to ate ɖa, ne to gbe wòava hã. Oh, ne to ate ɖa, ne to gbe wòava hã, ebe amenuveve mate. Ayiko. Aiko, aiko, Yesu, aiko. Aseye, aseye. Aseye nedi, Aseye, aseye. Aseye nedi, Míaƒe mɔtɔe nyaƒe lo. Aseye nedi, Nudzɔtsuwoe Mawu wɔ na mí. Aseye nedi, Ŋutikɔkɔe wɔna Mawu. Aseye nedi, Nugaga Mawu wɔ na mí. Aseye nedi, Aseye, aseye. Aseye nedi, Aseye, aseye. Aseye nedi, Aseye. Aseye nedi, Míaƒe mɔtɔe nyaƒe lo. Aseye nedi, Nugaga Mawu wɔ na mí. Aseye nedi, Míaƒe Mawu tso mavɔ me. Aseye nedi, Mavɔ me. Aseye nedi, Aseye, aseye. Aseye nedi. Ƒona Mawu viwo ye. Je parle aux enfants de Dieu. Mègatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Mègagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Mègagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer lorsque tu t'accrocheras à lui. Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu nenɔ anyi kpli wò. Que Dieu soit avec toi. Mawu ate ŋu awɔ nu sia nu. Eliya ƒe Mawu, eyi ne wɔ dzi kple anyigba. Medzi be maka ɖe edzi na wò be meka nu yi me tom nèle o. Meka nu yi le dzɔdzɔm le wò agbe dzi o. Meka be dɔléle ƒo wò agbe tsɔ o. Meka hom kae le tsutsom le wò agbe me o. Le ŋdi ya, maka ɖe edzi na wò kɔtɔe be Mawu ya nyateƒetɔ ye wònye. Awɔe wòade gogodo. Libri antai. Oh. Ate mawɔ nu sia nu. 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 Eliya ƒe Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba. Ate mawɔ nu sia nu. Eliya ƒe Mawu, hallelujah, si wɔ dziƒo kple anyigba. Ate mawɔ nu sia nu. Eliya ƒe Mawu ye, ewɔ dziƒo kple anyigba. Ate mawɔ nu sia nu. Na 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 na. Hey. Ate mawɔ. My skaborobos kenda. Oh. Ate mawɔ nu sia nu. Eliya ƒe Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba. Ate mawɔ nu sia nu. Ida shatalamandego. Iantaibai. Kuri antebo handerebo kiri abaseta. Ate mawɔ nu sia nu. Ah, Jesus. Elia be mawe. Amate mawɔ nu sia nu. Amate mawɔ nu sia nu. Elia be mawe. Si wòadi bɔ kple anyigba. Ate mawɔ nu. Elia be mawe. Si wòadi bɔ kple anyigba. Ate mawɔ. Míaƒe Mawu lolo ŋutɔ ekeke mídoe ɖe dzi. Míaƒe Mawu lololo ekeke mídoe ɖe dzi. Elolo nye Mawu ekeke elolo mídoe ɖe dzi. Mi da akpe na wò le ŋdekanye ya Mawu. Seigneur, nous te bénissons ce matin. Seigneur Jésus, merci pour cette occasion. Akpe na wò le ŋdekanye ya ɖe amenuveve ya yi ke egatsɔ kem. Amenuveve ya yi ke etsɔ ke nɔvi ɖe le afi ɖe. Míele agbe, agbegbɔgbɔ le mía me. Míenye akpedalawo na wò le ŋdekanye ya. Seigneur, nous sommes reconnaissants ce matin au nom puissant de Jésus. Amen. Afi sia afi nèlea, Mawu neyra wò le ŋdekanye ya. Ame sia ame yi ke le connecté le gaƒoƒo ya me eye ele se mía ŋkɔ e, ele connecté hena gbedodoɖa e, mebia Mawu ƒe amenuveve na wò. Aƒetɔ Yesu neɖu dzi na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyra wò le ŋdekanye ya. E, medi bena míaxlẽ nu le Biblia me. Mídza xlẽ nu le Biblia me. Afi sia afi nèlea, wɔ ɖeka kple mí míaxlẽ nu. Nous allons faire une lecture biblique. Eye míaxlẽ nu le français gbe me gbã, míatrɔ va xlẽ le eʋegbe me. Meɖe kuku wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti. Afi sia afi nèlea, wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti. Et nous allons d'abord lire en français. Míaxlẽ le français gbe me. Nous allons lire Romains le chapitre 8. Romains chapitre 8. Nous allons lire Romains chapitre 8. Nous allons lire à partir du verset 33. Nous allons lire Romains chapitre 8 à partir du verset 33. Míaxlẽ Romatɔwo eta enyilia. Míaxlẽ tso kpukpui 33lia ye míaxlẽ le français gbe me gbã. Nous allons d'abord lire en français et après nous allons lire en éwé. Megale gblɔe ke wɔ ɖeka kple mí afi sia afi nèlea, wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti. Écoutons la lecture, écoutons attentivement la lecture. Romains chapitre 8 à partir du verset 33. Nous lisons la version Louis Segond. Qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Qui les condamnera? Christ est mort. Bien plus, il est ressuscité. Il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. Verset 35. Qui nous séparera de l'amour de Christ? Sera-ce la tribulation ou l'angoisse ou la persécution ou la faim ou la nudité ou le péril ou l'épée? Mais dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer. Je vais relire cette partie. Ne pourra me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Amen. Mawu ne yra wò. E, míaxlẽ le Eʋegbe me. Míaxlẽ le Eʋegbe me. Romatɔwo eta enyilia be ɖe kuku ɖo to nuxexlẽa nyuie. Míele xlẽ Mawu ƒe nya. Écoute la parole de Dieu. Nous lisons la parole de Dieu. Ɖo to nuxexlẽa nyuie. Romatɔwo ƒe agbalẽ eta enyilia tso kpukpui 33lia dzi. Biblia bena, ame kae ate ŋu atsɔ nya ɖe mí, ame siwo tia Mawu la nu? Ele se nya. Ɖe Mawu awɔ esia si gɔme nye be ɖe Mawu aɖe asi be woatsɔ nya ɖe mía ŋutia? Ele ɖo ŋuti bena, ao, mava eme o. Eyae nye ame si tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ele sea, eye wòtso afia na mí. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi laa be Mawu netso afia na wò. Que le Seigneur te justifie au nom de Jésus. Ekema ame kae abu fɔ mí? Ame kae abu fɔ mí? Teƒe ya mele do gbe ɖa ɖe ame ɖe ta. Quelqu'un qui se trouve présentement dans les griffes de la culpabilité. Fɔbubu ame ɖokui. Ame ɖe le fɔbubu ame ɖokui ƒe bablawo te. Tu te trouves actuellement dans les liens de la culpabilité, l'esprit de culpabilité. Je prie pour toi ce matin. Reçois la grâce maintenant. Xɔ amenuveve tso Mawu gbɔ fifi la. Do le gbɔgbɔ ma te le Yesu ƒe ŋkɔ me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò yi ke ele fɔbubu ame ɖokui ƒe gaxɔ me. Tu es dans la prison de l'esprit de culpabilité. Au nom de Jésus, la Bible déclare. Que Christ est mort pour toi, pour toi. Il a versé son sang pour toi, pour tes péchés. Il a versé son sang pour te libérer de l'influence du poids de tes péchés. Yesu ku eƒe ʋu ɖe anyi ɖe tawò ele sea ɖe wò nu vɔ̃ tae be wò nu vɔ̃ woatsɔ woake o. Ta me be le Yesu ƒe ŋkɔ me do le dogo le fɔbubu ame ɖokui ƒe gaxɔ me ewo dogo le fɔbubu ame ɖokui ƒe gaxɔ me. Amen. Míayi nuxexlẽa dzi. Nous allons continuer la lecture. Ekema ame kae abu fɔ mí? Ɖe Kristo awɔ esia? Ao. Kristo mebuna fɔ ame alo Kristo me accuse na ame. Accusation. Accusateur. Le Biblia mea, ame yi ke woyɔna be fɔbula, ame yi ke accuse na amea. La Bible nous dit dans le livre d'Apocalypse que c'est le diable. Le diable est notre accusateur. Ebe ao be mawɔe o. Elabena eyae nye ame si ku ɖe mía ta. Ele sea? Yesu ku ɖe tawò lo fofonye. Yesu ku ɖe tawò dadanye. Ame ɖe ku ɖe tawò lo. Ame ɖe xɔ tewòƒe vɔ. Ele sea? Yesu ku ɖe tawò be wò ya womagaku ke o. You don't have to die. Womaku o. Ele sea? Ame ɖe ku ɖe tawò. Ŋutsu ɖe elɔ̃ wò kakakakakaka ye wòku ɖe tawò. Ele se nya? Ah, Mawu ƒe gbɔgbɔ nekpe ɖe nye kple wò ŋuti le ŋdekanye ya. Ebe eyae nye ame si ku ɖe mía ta eye wògatsi tre na mí. Ebɔbɔ nɔ bubuteƒe kɔkɔtɔ si kplɔ Mawu tɔ ɖo eye wòle kuku ɖem ɖe mía ta le dziƒo. Ele sea? Biblia be Yesu le xɔ nya ɖe akɔ ɖe tawò, ɖe tanye, ɖe mía ta, be ele ɖe kuku ɖe mía ta. Makatabashakaya. Medo gbe ɖa le gaƒoƒo ya me la, be Mawu ƒe amenuveve tɔxɛ ɖe neva na wò fifi, afi sia afi yi nèle le ŋdekanye ya. Partout où tu te trouves actuellement et tu es connecté au son de ma voix, je prie au nom de Jésus qu'une grâce spéciale tombe sur toi maintenant. Makabaya. Shelekataya Makata. Oh Seigneur, visite-nous ce matin, Saint-Esprit. Mawu ƒe gbɔgbɔ, amenuveve ƒe gbɔgbɔ. Sans toi, Seigneur, nous ne pouvons rien. Nous ne pouvons réussir sans toi. Mi mate ŋui, ewo Yesu manɔme o. Ŋdekanya ya mele gbe dom ɖa. Je prie pour un frère. Medo gbe ɖa ɖe fofonye ɖe ta. Medo gbe ɖa ɖe dadanye ɖe ta la. Amenuvela, amenuvela. Afi mɔkpɔkpɔ bu le kekekekeke. There is no solution. Ŋɖoɖo ɖeke mele o. Emɔ ɖeke mele o. No way. Emɔ ɖeke mele o. Emɔa xaxa kekem le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amenuveve yi ke ɖena mɔ mele gbe dom ɖa ɖe ame aɖe ta. Mele gbe dom ɖa ɖe ame aɖe ta be amenuveve yi ke tana mɔ le afi si mɔ mele o. Situation impossible. Situation ɖe kpe ke ŋɖoɖo ɖe ke mele o. There is no solution. Mebe ŋɖoɖo ne va na wò ya, wò ya tɔwò ne to vovo, tɔwò ne to vovo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mashela kataba lebrokaba shakata ma ikatelebo shekataya ma irakaba shabakatakabaya ma endelekabo shakabakata. Wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti, meɖe kuku. Afi sia afi nèlea, nɔ gbɔgbɔ gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ ya me kpe ɖe mía ŋuti. Ɛ, ɖomahi nu yi wɔm míelea, eɖi fefe le ame ƒe ŋkume. Aux yeux de l'homme, c'est comme de la stupidité. Mais mele gblɔ na wò bena, kple xɔse, ne àte ŋu axɔ se vi ɖe ko, you will see, akpɔ Yesu ƒe amenuveve ƒe asi le agbewò me. Ma irakatalabashakaya. Ah, míayi ɖe nuxexlẽa dzi. Ebe ɖe be Yesu bɔbɔ nɔ. Bubuteƒe kɔkɔtɔ si kplɔ Mawu tɔ ɖo eye wole kuku ɖem ɖe mía ta le dziƒo masakayabaya. Mele gblɔ na ame ɖe be ame le asiwò ele sea. Ewo yi ke le susu bena ele gblɔ be yea ame ɖeke mele o. There is nobody. Ma ikatebo shakata. Il n'y a personne. C'est ce que tu es en train de dire. Mebe ame ɖe le asiwò eye nye ame yi ke ƒo amewo katã ta. Yeƒe ŋkɔ ye nye Yesu. Son amour ne varie pas. Son amour est invariable. Elesia, infaillible. Ye me lɔlɔ metrɔna o, metrɔna kɔla o, metrɔna nɔnɔme o. En lui, il n'y a point d'ombre de variation. Son nom, c'est Jésus. Mele gblɔ nya ya na ame ɖe, mele gblɔ nya ya na ŋutsu ɖe, mele gblɔ nya ya na nyɔnu ɖe. Ame ɖe le asiwò lo, ame ɖe le asiwò. Elɔ̃ wu tɔwò, etɔwò, elɔ̃ wu nɔwò. Eƒe ŋkɔ ye nye Yesu. Maketabaya. Mebia Mawu ƒe amenuveve na wò. Mebia Mawu ƒe amenuveve na wò. Je demande la grâce de Dieu sur ta vie ce matin. Ma ile kataba shakata. Míayi ɖe nuxexlẽa dzi. Míele xlẽ nu le Biblia me. Romatɔwo eta ame enyilia. Ekema ame kae ate ŋu aɖe Kristo ƒe lɔlɔ̃ ɖa tso mía gbɔ o? Ame kae ate ŋu aɖe mí ɖa? Qui pourra, qui peut nous séparer de l'amour de Dieu en Christ? Ne enya sesẽwo dzɔ ɖe mía dzi ɖo to nuxexlẽa, míele xlẽ nu le Biblia me. Ne nya sesẽwo dzɔ ɖe mía dzi, ne nya sesẽwo dzɔ ɖe dziwò, wò yi ke enu sesẽwo le dzɔ ɖe dziwò fifi fifi fifi. Ne wotsi mía yome, ne wotsi mía yome alo woɖe mí ɖa la, ɖe wòatso esia gbɔ be Kristo megalɔ̃ mí oa? Eye ne dɔ le mía wum alo ega ɖeke mele mía si o, alo dzɔgbevɔ̃e tu mí, alo ku le ŋɔdzi dom na mí la, ɖe Mawu gblẽ mí ɖia? Ŋuɖoɖoa ye nye ao. Mele gblɔ na ame ɖe fifi be ame ɖe yi ke le gblɔ na eɖokui bena Mawu gblẽm ɖi, Mawu gblẽm ɖi. Gaɖe mewoa le agbe ƒe mɔzɔzɔ ya dzia, dans ce voyage de la vie, ele dza va ɖo afi ɖewoa ɖe, tu seras complètement désorienté à cause des réalités, des événements. Megadza va nya afi nèle na agbewoa o. Fi ka wote yɔna be nord o, fi ka wote yɔna be sud o, fi ka wote yɔna be est, ouest. O megadza nya o, o la tsaka kekem, o la tsaka kekem. Ye o la nɔ gblɔ na ɖokuiwò be, be Mawu gblẽm ɖe, Mawu gblẽm ɖe. Vɔ medzi la gblɔ na ame ɖe be ɖe Mawu megblẽ na ame ɖi na o. Amegbetɔ, amegbetɔ ɖe ye gblẽ na ame ɖi na. Ele esia? Ye ela mato nyateƒe ya nɔ. Écoute-moi, je parle à quelqu'un. Wò ŋutɔ, wò ŋutɔ ŋutɔ tsã ɖe, wò ŋutɔ la te gblẽ ɖokuiwò da ɖi. Toi-même tu peux t'abandonner. Amegbetɔ ŋutɔ te gblẽna eɖokui dana ɖi. Amegbetɔ ŋutɔ te négligena na ye ɖokui. Vɔ mato na wò be Mawu yi ŋuti míele ƒo nu ƒo ku ɖoa, Yesu me négligé na ame o. Ah, je prie toujours pour quelqu'un ce matin qu'une grâce particulière, divine, tombe sur toi au nom de Jésus. Amenuveve tɔxɛ ɖe ne tso Mawu gbɔ na wò fifi mashalabakatabaya. Míayi ɖe nuxexlẽa dzi. Míayi ɖe nuxexlẽa dzi. Et c'est-à-dire nous faisons ce que notre inspiration nous dit ce matin. Écoute la lecture. Míayi ɖe nuxexlẽa dzi le ʋegbe me. Ebe ɖe gake le esiawo katã megbe la, dziɖuɖu manyagblɔ ele se nya nye mía tɔ ma ikatabaya magaxlẽ ke. Se nuxexlẽa, ebe ɖe, Biblia be ɖe, c'est la Bible qui parle. La parole de Dieu, Mawu ƒe nyae le gblɔ nya. Menye nye o. Ce n'est pas ma parole. Ebe ɖe, gake le esiawo katã megbe, nu kawo megbe? Míaƒe numetotowo, míaƒe yometsitsiwo, persecutionwo, e, e, aya sesẽwo, nɔnɔme sesẽwo, situation sesẽwo, ebe le wo megbe, ce qui veut dire, si gɔme nye be wo nu la va yi, wo nu la va yi. Ele sea, tempête éternelle ɖeke mele o. Ame ɖe le se ŋkɔnyea, fofonye, tempête éternelle ɖeke mele o. Ayaƒoƒo sesẽ ɖeke mele yi ke nɔna anyi ɖaa koa ye, ye menɔna te o. Ma ikabosha. Medo gbe ɖa la be aya sesẽ ɖe kpekpe yi ke le ƒo ɖe dzi o fifi la. Eh? Aya sesẽ ɖe kpekpe, aya sesẽ ɖe kpekpe, nɔnɔme sesẽ ɖe kpekpe, dɔléle ƒe aya sesẽ ɖe kpekpe yi ke le ƒo le wò ya gbewò me, fofonye, dadanye, ye egbe be yi manɔ te o le Yesu ƒe ŋkɔme. Ne nɔ te tso ŋdekanye ya, mi ɖe gbe ɖe dzi ma ikabalaba shakata. Mi ɖe gbe ɖe dzi, mi ɖe gbe le ŋdekanye ya be gbɔgbɔme ƒe aya ƒoƒo ɖe kpekpe, azetɔwo ƒe aya ƒoƒo ɖe kpekpe le agbewo me, blocage, obstacle ƒe aya ƒoƒo ɖe kpekpe yi ke le ɖe eɖokui fia le se manifester, le dominer agbewoa. Mi nɔe te le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Ebe ɖe be le wo megbe, wo megbe, wo nu la yi gblɔ be nye ayaƒoƒo nu yi le Yesu ƒe ŋkɔme. Ne kplɔ ɖo nyea, gblɔ nya ya la, gblɔ be ɖe, gblɔ be le Yesu ƒe ŋkɔme, wɔ déclaration ya la, be le Yesu ƒe ŋkɔme, ŋdekanye ya, ayaƒoƒo ɖe kpekpe le agbenye me. Toute tempête dans ma vie, au nom de Jésus, ce matin, elle s'arrête. Fais cette déclaration avec foi, de façon ferme, s'il te plaît, dis, au nom de Jésus, toute tempête qui domine, qui règne sur ma vie, tempête spirituelle, tempête de maladie, toute tempête dans mon mariage, toute tempête s'arrête ce matin au nom de Jésus. Ma ekatabasha. Gblɔ bena ayaƒoƒo gbegblẽ ɖe sia ɖe, ayaƒoƒo sesẽ ɖe kpekpe le agbenye me, le nye srɔ̃ɖeƒe, le nye dɔ me, le gbɔgbɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔ me le ŋdekanya ya, enɔ te. Ma ikabalabashakata. Saint-Esprit, manifeste-toi. Saint-Esprit, je prie, je prie, je prie. Mashalabakatabaya. Mele do gbe ɖa ɖe tawò la. Mele do gbe ɖa ɖe tawò. Wo yi ke le kplɔ mía ɖo fifi la. Toute manifestation du diable dans ta vie, toute œuvre du diable, Satana ƒe dɔwɔwɔ ɖe kpekpe le agbewò me. Ewo, fofonye, dadanye, medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la. Satana ƒe nuwɔna ɖe kpekpe. Ah, Satana, Satana ƒe dɔwɔwɔ ɖe kpekpe le agbewò me. Mi brise le ŋdekanye ya. Gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe nuwɔna, woƒe fuɖename, woƒe tukaɖadodoname ɖe kpekpe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ mea, migblẽ dome masakataya wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti, wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti. Ŋusẽ sia ŋusẽ yi ke le wɔ dɔ le agbewo me ye metso Mawu gbɔ o, metso Mawu gbɔ o. Mebe Satana ƒe dɔwɔwɔ ɖe sia ɖe la le agbewo me, ewo ƒe agbe me, ete to ke, ete to ke ɖe sia ɖe. Mi wɔe le ŋdekanya ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ be amen. Mashalabakatabaya. Meɖe kuku afi sia afi nèlea ɖe. Nɔ gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ ya me kpe ɖe mía ŋuti. Ele sia miniti sue yiwo ke míawɔ le ŋdekanya ya. Medo ŋusẽ o nɔ gbedodoɖa ƒe gbɔgbɔ ya me kpe ɖe mía ŋuti. Mebe ame le amegbetɔ ƒe nukpɔkpɔ nua, ela ɖi sigbe be fefem míele míele gblẽ nene. Vɔa mebe to gbegblẽ ya me le ŋdekanya ya, Mawu ado asi wò agbe me. La main droite de Dieu qui sauve. Cette main qui sauve va agir miraculeusement, puissamment dans ta vie au nom de Jésus. Kerabashakata. Ma endele kabo. Nu míayi nuxexlẽa dzi be be inspiration yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ na mí le ŋdekanya ya míanɔ eme. Míanɔ eme wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti ye mele do ŋusẽ ame ɖe be megagarde amenuveve ya na ɖokuiwò le ŋdekanya ya o. Ele sea. Ne garde pas cette grâce pour toi seul ce matin. Partage avec un ami, une amie, un frère, une sœur. Mɛ kple nɔvi ɖe, mɛ kple nɔvi ɖe. Ŋdekanya ya kaka ɖe dzi le bena ame ɖe le afi ɖe ehiã la se nu yiwo míele gblɔ le ŋdekanya ya. Enya yiwo ke le do le ŋdekanya ya. Ame ɖe le afi ɖe fifi. Il y a un ami, un frère quelque part qui a besoin d'entendre cette parole ce matin. Ta zu véhicule canal ya zu canal de bénédiction, zu canal de grâce na ame ɖe le ŋdekanya ya. Ye medo ŋusẽ wo be partage dans les groupes, partage avec les amis. Be yayra ya ne tu ame ɖe hã woyra wo le Yesu ƒe ŋkɔme. Nous continuons la lecture. Ebe ɖe nuxexlẽa le gblɔ bena le esiawo katã megbe la, le numetoto siawo katã megbe la, makabaya o ebe ɖe be dziɖuɖu ele se nya dziɖuɖu manyagblɔ nye míatɔ makata gblɔ be ɖe be dziɖuɖu wɔ déclaration ya be dziɖuɖu manyagblɔ enye tɔnye. Ŋutsu ɖe ne gblɔ nya ya, nyɔnu ɖe ne gblɔ nya ya kple xɔse bena dziɖuɖu manyagblɔ enye tɔnye. Le français gbe mea ye wogblɔna be nous sommes plus que vainqueurs. Nous ne sommes pas que des vainqueurs. Écoute bien, c'est la parole de Dieu qui le dit. C'est une vérité. Crois, reçois la parole ce matin. Nous ne sommes pas que des vainqueurs. Nous sommes plus que vainqueurs. Tu es, toi, enfant de Dieu, fils de Dieu, fille de Dieu qui écoute ma voix maintenant. La parole de Dieu te déclare que tu es plus que vainqueur dans tous les domaines de ta vie. Ce n'est pas que tu seras plus que vainqueur. Tu l'es, tu l'es. Au nom de Jésus, que sa parole s'accomplisse dans ta vie. Ta ebe le ʋegbe mea, ebe dziɖuɖu manyagblɔ ele se nya. Dziɖuɖu manyagblɔ o kabashakaya. Dziɖuɖu yi ke ƒo dziɖuɖuwo ta be enye tɔwò. Medo gbe ɖa be ne va eme na wò. Egbe dernier jour du mois de mai. Etsɔ fifia mi la ge dze juin me. Medo gbe ɖa la be dziɖuɖu manyagblɔ nenye tɔwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ta ebe to Kristo ele sia be to Kristo, c'est-à-dire par Jésus. Jésus est la voie. Emɔ yi dzi nàto na ame aɖe le se mia ŋkɔ. Ele dzi dziɖuɖu manyagblɔa. Ele dzi be dziɖuɖu manyagblɔ nenye ye tɔa. Emɔ ka dzie nàto be nàke ɖe dziɖuɖu ya ŋuti o? Emɔa ƒe ŋkɔ ye nye Yesu. Ele sia. Emɔa ƒe ŋkɔ ye nye Yesu. Woyra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ebe to Kristo, ame si lɔ̃ mí. Egale sia. Yesu lɔ̃ wò lo. Yesu lɔ̃ wò. Yesu lɔ̃ wò. Satana megaflu wò bena Mawu melɔ̃ wò. Mekae gblɔ na wò. Yesu lɔ̃ wò. Ewò ŋutsu ma. Ewò nyɔnu ma. Mebe Yesu lɔ̃ wò lo. Yesu lɔ̃ wò kple lɔlɔ̃ ŋutɔŋutɔ. Lɔlɔ̃ ŋutɔŋutɔ. Amen. Ta ebena be ame si lɔ̃ mí ale gbegbe. Oh, ele se ma. Ebe ale gbegbe. Elɔ̃ mí ale gbegbe. Dziɖuɖu manyagblɔ nye mía tɔ to Kristo, ame si lɔ̃ mí ale gbegbe be wòku ɖe mía ta la me. Elabena medze sii be naneke mate ŋu ama mí ɖa tso Kristo ƒe lɔlɔ̃ la gbɔ o. Gblɔ nya ya kpe ɖe ŋutinye. Gblɔ bena, ame, a, gblɔ nya ya fofonye, dadanye, gblɔ nya ya kpe ɖe ŋutinye. Gblɔ déclaration ya kpe ɖe ŋutinye. Gblɔ bena, elabena medze sii be naneke, naneke mate. ate ŋu amam ɖa enye ɖa tso Kristo ƒe lɔlɔ̃ la gbɔ o. Gawɔ déclaration ya ke wɔe kple xɔse be elabena enye enye medze sii be naneke naneke mate ŋu amam ɖa ama enye ɖa tso Kristo ƒe lɔlɔ̃ la gbɔ o. Ye nuxexlẽa le gblɔ bena eku mate ŋui o, agbe hã mate ŋui o. Elezea, mawudɔlawo mawɔe o, eye tsiẽƒe ŋutɔ ƒe ŋusẽ katã gɔ̃ hã mate ŋu aɖe mí ɖa tso Mawu ƒe lɔlɔ̃ la gbɔ o. Míaƒe egbe ƒe vɔvɔ̃wo kple míaƒe etsɔ ƒe dzimaɖeɖiwo alo afi si míele ne ekɔ wu dziŋɔli alo le atsiaƒu ƒe gogloƒe hã la, naneke mate ŋu ama mí ɖa tso Mawu ƒe lɔlɔ̃ si mía Ƒetɔ Yesu Kristo ɖe fia mí esi wòku ɖe mía ta la gbɔ o. Gblɔ amen ɖe nya ma dzi mebe enya nyuie yawo neva me na wò. Mekpɔtɔ le do gbe ɖa ɖe tawò mebe enya nyuie yawo, enya nyuie yiwo míele se le ŋdekanye ya. Ah, que ces paroles s'accomplissent dans ta vie, dans tous les aspects de ta vie. Au nom de Jésus, Shakalabakata. Eh, wɔ ɖeka míado gbe ɖa, wɔ ɖeka míado gbe ɖa, Mashalabakatakaba. Ne ele se mía ŋkɔa, gblɔ bena Seigneur Jésus, merci pour tout le mois de mai. Ne ele se mía ŋkɔ kɔa, gblɔ bena Aƒetɔ Yesu, meda akpe na wò ɖe mois de mai katã ta. Da akpe nɛ, gblɔ bena Yesu, meda akpe na wò bena ekpɔ tanye le mois de mai katã me. Yesu, meda akpe na wò elabena womegblẽm ɖi o lo, etsɔ wò aʋala tsɔ dzinye le mois de mai katã ta. Ame ɖe nenyi akpedala le gaƒoƒo ya me. Ɛ, egbe 31 mai, le dernier jour du mois de mai de l'an 2021. Ta ne enya tututu wetri ya mea, enya be amewo kua, eyi tsɔ xɔ me le wetri ya me lo. Me, me ɖe míwo mi dze ɖeka dze wo ame yiwo ku ye o. Me ɖe edze tugbe wuwo ye o lo. Ɛ, ne wobe nunya, nunya ne nɔ tagbɔ na amea, menye be míwo mi nya nu wo ameawo ye o. Ao. Menye míwo mi nya ʋu kuku, mi nya mɔ kuku, mi nya keke kuku alo mi nya zɔzɔ ye o. Mawu ƒe amenuveve, it's all about the grace of God manifested in our lives every day, every time. Tout est grâce. C'est la grâce de Dieu qui nous donne le souffle de vie en tout temps, en tout temps. Et c'est à ta gloire, Seigneur Jésus. Merci ce matin pour ce mois de mai qui termine. Seigneur, merci Yesu akpe na wò la ɖe eƒe wetri atɔ̃lia ya ta. Akpe na wò, akpe na wò le mois de mai ya ta. Ame ɖe negblɔ nya ya. Malekataba shakataya. Ma ikalaba sheketekebe. Eye gagblɔ bena Aƒetɔ Yesu, metsɔ eh, wetri adelia mois de juin agblẽ ɖe asiwò me. Yesu akpe na wò, mexɔe se bena egadza kpɔ tanye le mois de juin ya hã me. Ame ɖe negblɔ nya ya, gblɔ bena Aƒetɔ Yesu, meda akpe na wò le ŋdekanye ya, elabena mexɔe se bena mois de juin ya ela nye dziɖuɖu manyagblɔ ƒe mois nam. Gblɔ nya kple kakaɖedzi, confesse cette déclaration toi-même. Kentalabashakaya. Rekete mashekaba. Ya. Hey. Ehaya me mele bia haya ƒe menyawo na wò. Se nya nyuie ɖe. He can do everything. There is nothing Jesus can never or cannot do. Il n'y a rien d'impossible à notre Dieu. Ete ŋu wɔa nu sia nu. Ah. Ate mawɔ nu sia nu. Ah. Elisa ƒe Mawu, ewɔ dziƒo kple anyigba. Ate mawɔ nu sia nu. A wɔ gbedodoɖa ya gblɔ bena Aƒetɔ Yesu, ŋdekanye ya meda akpe na wò elabena mexɔe se be le mois de juin mea, gblɔ nya kple xɔse ele dza lé be nam. Aƒetɔ Yesu, mexɔe se bena le mois de mai mea, ele dza wɔ nu nyuie ɖe le agbenye me. Ame ɖe ne gblɔ nya ya kple xɔse. Aƒetɔ Yesu, akpe na wò elabena mexɔe se bena le mois de mai mea, Yesu dziɖuɖu manyagblɔ ela nye enyetɔ, ela nye nyetɔ. Malekatabashakaya. Gblɔ nya be Aƒetɔ Yesu, akpe na wò le ŋdekanye ya elabena mois de juin ya mea, egadza kpɔ tanye, akpɔ aƒenye ta. Esrɔ̃nye kple vinyewo edza kpɔ wo ta. You will take good care of my whole family. Kalamashakataba. Merci Seigneur. Seigneur, du fond de notre cœur ce matin, nous te disons merci, míeda akpe. Yesu míeda akpe. Naneke mesesẽ wu wɔwɔ na wò. Malekabosha. Remakata bashakaya. Wɔ ɖeka mado gbe ɖa kpe ɖe ŋuti o. Wɔ ɖeka mado gbe ɖa kpe ɖe ŋuti o. Ate mawɔ nu sia nu. Eliya ƒe Mawu. Ewɔ dziƒo kpakple anyigba. Ate ŋu, ate ŋu. He is able. Il est capable de tout faire. Mebe la wɔe, Yesu la wɔe. Mele gblɔ na ŋutsu ɖe be Yesu le dza wɔe. Jésus va te surprendre. Mele gblɔ nya ya na Mawu vi ɖe. Jesus will do great things. Hein? Des choses étonnantes. Je prie pour toi que Jésus accomplisse ces choses dans ta vie au nom de Jésus. Mele yra ma ɖe le ŋdekanye ya. Mele yra ma ɖe le ŋdekanye ya. Mele yra ma ɖe le ŋdekanye ya ye medo gbe ɖa ɖe mois de juin yi ke me mi le dzadze etsɔ. Medo gbe ɖa ɖe mois ya ta. Mebia Mawu ƒe amenuveve na mois ya. Mawu ne yra wò le wetri yeye ya me. Medo gbe ɖa ɖe tawò be Mawu nekpɔ tawò. Mawu nekpɔ tawò. Medo gbe ɖa bena Mawu nena wò yeƒe ŋutifafa. Ewò, fofonye, dadanye. Yesu neɖu dzi na wò. Yesu neɖu dzi na wò. Yesu netutu aɖatsi na wò. Xaxa ɖe kpekpe yi ke me nèlea, Yesu neɖe wò le eme. Ame ɖe yi ke woɖe do, woɖe do ye wotsɔ wò de doa mea, medo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Edo ɖe kpekpe yi ke me wotsɔ wò doa, do le eme fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔme ƒe do ɖe kpekpe, azewo, ƒomegbɔgbɔ, ƒomegbɔgbɔ le démons familiaux. Woƒe eve edo ɖe kpekpe yi ke me wotsɔ ewo tsɔ do. Sors au nom de Jésus. Sors au nom de Jésus. Gbegblẽ ɖe kpekpe, sort ɖe kpekpe yi ke wo jeté ɖe dziwòa, mi annuler, mi annuler complètement, totalement au nom de Jésus. Ketalabashakata. Yesu la te mawɔ nu sia nu. Ha. Mawu ne ve nu o, Mawu ne ɖu dzi na o, Mawu ne kpɔ ta o. Kɔsiɖa ya Mawu ne nɔ anyi kudo o. Mebe dziɖuɖu manyagblɔ ne zu tɔwò, ne zu portion e enu ya héritage wò, part wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egbe ƒe ŋkekea Mawu ne do dzidzɔ na wò, Mawu ne do dzidzɔ na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ bena amen. Míaƒe programa yeƒe ŋkɔ me be egbea le yi gbɔgbɔ kɔkɔe. Inspiration yi ke Mawu ƒe gbɔgbɔ na mía, míanɔ eme. Míame programa mi yɔnɛ be Lève-toi et prie. Ye tɔxɛ ɖe tso egbe dzo ɖa gbea, míe le do gbe ɖa ɖe ee enu ya ta. Mois de juin etsɔa mi le dza dze wetri yeye me. Ta kɔsiɖa ya mea mi le do gbe ɖa ɖe mois de juin ta. Ye mele do ŋusẽ wò bena wɔ ɖeka kple mí la, afi sia afi nèlea, wɔ ɖeka kpe ɖe mía ŋuti, nɔ gbɔgbɔ ya me, asɔe be fefee, you will see mighty things happening in your life. God will do them. Mawu awɔ nu gãwo, Mawu awɔ nu gãwo le agbewò me. Ele sea, Mawu awɔ nu gãwo. Megale gbe dom ɖa be Mawu ƒe gbɔgbɔ nekpe ɖe ŋutiwò. Ele sea, Mawu ƒe gbɔgbɔ neɖu dzi na wò. Nɔnɔme ɖe kpekpe mem ne wobe womate ŋu wɔe o. Mebe Mawu ƒe gbɔgbɔ neɖu dzi na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Eye míaƒe thème de prière. Míabe thème de prière ele gblɔ be ne sois pas découragé. Bien-aimé, mon frère, ma soeur, edzi megaɖe le ƒo o, megagbɔdzɔ o la, megagbɔdzɔ o. Dziɖuɖu gbɔna. Ele sia, dziɖuɖu gbɔna. Ame sesẽwo kalẽwoe ɖuna dzi. Ele sia, ŋutsu nyina kalẽ. Enya be nyɔnuwo tsã nyina kalẽa? Nyɔnu tsã nyina kalẽ. Nyɔnu tsã wɔna kalẽ. Ele sia. Ta míame thème de prière ale gblɔ bena ne sois pas découragé. Je prie pour toi. Mitso découragement ƒe ka ɖe kpekpe le agbewo me le ŋdekanye ya. Mebe mitso découragement ƒe ka ɖe kpekpe le agbewo me le ŋdekanye ya le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gblɔ bena amen. Eye thème ya mi ɖe le 1 Samuel chapitre 17 verset 31 et 32. 1 Samuel chapitre 17 verset 31 et 32. Ye me mi ɖe et thème ale ne sois pas découragé. Wo yi ke egbɔdzɔ ebu mɔkpɔkpɔa medo gbe ɖa be gbɔgbɔ kɔkɔe ne se connecté na wo actuellement fifi la. O nu yeye ɖe ne dzɔ enu yi ke wo ŋutɔ mesusu oa medo gbe ɖa nu nyui ma Mawu ne wɔe le agbewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ta kɔsiɖa ya me ƒe gbedodoɖa míele do gbe ɖa ɖe wetri yeyea ta. Medo nu so be nanɔ du kudo mí, nawɔ ɖeka ku mí le ŋkeke tɔ̃ ƒe gbedodoɖa ya me. Egbe, etsɔ, braɖagbe, demain mardi eye kuɖagbe, mercredi hã míagayi ɖe gbedodoɖa dzi ye megale do ŋusẽ wò bena kakaɖedzi le be ɖe nɔvi ɖe nɔvi ɖe yi ke se ʋegbe togovi ɖe le afi ɖea ehiã nya yawo fifi la ele sia ame ɖe le bu tame be yeawu ye ɖokui yeawɔ nu veve ye ɖokui ehiã la se nya yawo ehiã la se nya yawo ta megate agbe nya ya amea o e dɔdasi ya tɔwò ye la fofonye ele wɔe na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ta míame kple nɔvi bubuwo gblɔe na nɔvi bubuwo nɔvi ɖe la tome nɔvi nyɔnu ɖe hiã nya yawo Mawu atome awɔ nyuie nɛ mebe woyra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Maleka bashaka. Ate mawɔ nu sia nu. Eliya ƒe Mawue, ewɔ dziƒo kple anyigba. Ate mawɔ nu sia nu. Woyra wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa ye míagana mɔnukpɔkpɔ ŋutsu ɖe, míana mɔnukpɔkpɔ nyɔnu ɖe, míana mɔnukpɔkpɔ jeune ɖe le ŋdekanye ya. Ame ɖe yi ke mekpɔ tsɔ yeƒe agbe tsɔ na Yesu. Yesu mu nyi ɖela kple aƒetɔ na wò. Enya nyuie ɖe be kadede ɖeke mele wò ŋutɔ kpakple Yesu dome o. Hmm? Ye kadede yi ke xɔ asi ekpɔ Biblia ƒe kpukpuiwo ke mi xlẽ le ŋdekanye ya. Romatɔwo etame nyia teƒe geɖe ƒo nu ƒo be Yesu elɔ̃ wò, Yesu lɔ̃ mí. E afi ɖe gblɔ be elɔ̃ mí ale gbegbe. Ele sea, elɔ̃ mí ale gbegbe. Ye ekpɔ ŋkume na wò, ekpɔ ŋkume na mí bena míaɖo relation personnelle, mía développer relation personnelle kudo Yesu. Wole sea, eto vovo na tsɔtsi yiyi. Wola te yina tsɔtsi voa womaɖo relation personnelle ɖe kpe ku Yesu o. Ewa church goer ye wonyi, églisier ye wonyi. Mato nyateƒe na wò. Je dois te dire la vérité. Ta enui Yesu le di tso gbɔwòa, enyi be ɖe wò ŋutɔ nàɖo relation personnelle kudo ye. Ta mi le dza do gbe ɖa fifi la ɖe ame ɖe ta. Ame ɖe yi ke meɖo relation personnelle kudo Yesu, enya be kadede kadede ɖeke mele wò kple Yesu dome oa, medo gbe ɖa be Mawu ƒe gbɔgbɔ neɖe nya ya, enya veve ya gɔme na ame aɖe. Mawu ƒe gbɔgbɔ neɖe gɔme na ame aɖe. Ta míado gbe ɖa ɖe tawò ne enya be le nɔnɔme ya me, tu n'as pas encore donné ta vie à Jésus. Mɔnukpɔkpɔ nyuia ye ya. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Ne megblɔ nya ya, gblɔe kpe ɖe ŋutinye eye gblɔe kple wò dzi blibo. Gblɔe kple wò dzi blibo. Gblɔ bena, Aƒetɔ Yesu, meda akpe na wò le ŋdekanye ya, elabena èlɔ̃ nye hã ale gbegbe. Èku ɖe nye hã nye nu vɔ̃wo ta. Aƒetɔ Yesu, ŋdekanye ya, metsɔ agbenye katã tsɔ na wò. Tsɔ nu vɔ̃ nyewo katã tsɔ kem. Le tsi nam le eʋu xɔasia me. Xɔm eye nànam agbe. Aƒetɔ Yesu, medo ŋugbe na wò le ŋdekanya ya bena manye wò ɖeka pɛ tɔwò. Megbe nu le nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ gbɔ. Megbe nu le gbɔgbɔ sia gbɔgbɔ gbɔ. Megbe nu le ƒomegbɔgbɔ ɖe sia ɖe gbɔ. Aƒetɔ Yesu, nɔ anyi kudom. Amen. Woyra wò, wò yi ke wɔ gbedodoɖa ya. Makpe ɖe míado gbe ɖa ɖe tawò. Míado gbe ɖa ɖe tawò. Mawu, meda akpe na wò ɖe fofonye ɖe, dadanye ɖe ƒe agbe ta. Ame ɖe yi ke tsɔ eƒe agbe na wò fifi la, akpe na wò ɖe eƒe agbe ta. Aƒetɔ Yesu, wò yi ke megblẽ na ame ɖi na wò. Mele sigbe be mía amegbetɔwo ene o. Womegblẽ na ame ɖi na wò, womeflu na ame o. Ta medo gbe ɖa be nanɔ anyi kudo fofonye wa, zɔ kui, zɔ ku dadanye wa, ye medo gbe ɖa be nezu nudɔwɔnu le asiwò me hena luʋɔ geɖewo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ. Wɔ dɔ, wɔ dɔ gãwo le eƒe agbe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Woyra wò le gaƒoƒo ya me ne wòwɔ gbedodoɖa ya ɖe, ne wòwɔ gbedodoɖa ya, fofonye, dadanye, ne ètsɔ agbewò na Yesu fifi laa ɖe, ele veve ɖe ŋutɔ be ŋlɔ nu na mí, ŋlɔ nu na mí le Facebook dzi o, ŋlɔ nu na mí le WhatsApp dzi o, osea, wote yɔ mí faa ye míawo mí la kpe ɖe ŋuti o, osea, afi sia afi ko le le xexea mea, mí la kpe ɖe ŋuti o. Mía a a aɖe aɖaŋu na wò. Wòle esia, míakpe ɖe ŋutiwò eye míaɖe aɖaŋu na wò. Mawu yra wò lo, Mawu yra wò. Akpe na Mawu ɖe agbewò ta. Ele veve ɖe kɔntakte mí ne ètsɔ agbewò na Yesu le ŋdekanye ya, akɔntakte mí. Mawu ne yra wò. Ye akpe na Yesu, akpe na Yesu le ŋdekanye ya be eɖe mɔ. Be nu sia nu yi nyuie ɖe, connexion me ɖe fu na mí o. Ŋdeka ya me ga ɖe fu na mí sigbe ɖeke be wɔna ga ɖewo me o. Akpe na Yesu, akpe na Yesu ɖe wò tsã agbe wò ta, wò yi ke ezã e mega o, e e ezã eyiyi o, etsɔe ɖe ɖeko dzi ye wɔ ɖeka kudo mí le gbedodoɖa ya mea. Akpe na Mawu ɖe agbe wò ta ye medo gbe ɖa bena e Mawu nena wò dzimedidiwo katã woneva eme na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. E su nouvelle semaine ya, kɔsiɖa yeye ya enye semaine de prière na mí pour le nouveau mois. Ta megado ŋusẽ wò bena xɔsetɔ vevietɔ eyi ko me mí le toa. Eyi ko me mi le toa ɖe, wonyi eyi sese ye gbedodoɖa koe la te xɔ na mi. Gbedodoɖa ye la xɔ na wo lo. Wonyi tukaɖa wɔwɔ, edzre wɔwɔ me nya ye o. Gbedodoɖa la xɔ na wo. Ta yi klo dzi wɔ aʋa. Un combat dans la prière. Je parle à une femme. Combat, combat dans la prière. Ne te, ne sois pas découragé. Continue la lutte dans la prière. Akpɔ dziɖuɖu gã ɖe le anyi tɔwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ta chaque semaine ɖe dzana gbagba la hlɔ̃na bena neganye ŋkeke ɖekae tsã le kɔsiɖa mea, tsɔe tsɔ ɖo anyi hena ŋutitidɔ ku gbedodoɖa. Esea, semaine ya me hã, tsɔ ŋkeke ɖeka ɖe nàtsɔ ti ŋdɔ ado gbe ɖa. Menye be wòla nɔ anyi alo ave wla le afi ɖe o, ao. Wòla te yi dɔ me, wòla te yi asi me, vɔ la nɔ jeune me. Osea, wòla te nɔ mɔ dzi nɔ yi vɔa anɔ do gbe ɖa le dziwò me, anɔ gblɔ wò dzimenyawo na Mawu ye Mawu awɔe na wò. Ebe Mawu awɔe na wò. Ta ele veve ɖe dans cette semaine, trouve un jour, une journée, jeûne, prie. Neglo negloa na midi, 14 heures, voire 16 heures. Woyra wò le Yesu me ŋkɔ me. Ye sigbe ɖeke mle gblɔea, etsɔ braɖagbea, etsɔ braɖagbe 4h45, etsɔ braɖagbe 4h45 a. Mi la gayi ɖe gbedodoɖa dzi. Demain à 4h45, nous allons continuer la prière. Míado gbe ɖa ɖe nuvo mɔa ta. Mois de juin, mbe ɖe tsɔ xɔse kple veviedodo tso sois sérieux, sérieuse. Hein? Ne ewɔ adã le gbedodoɖa mea, mele gblɔ nya ya na o. Be ne ewɔ adã le gbedodoɖa mea, mois de juin, dziɖuɖu manyagblɔ ela do ŋutilã le agbewo me. Esea dziɖuɖu manyagblɔ ela do ŋutilã le agbewo me ta. Etsɔ braɖagbea, mi la gayi ɖe gbedodoɖa dzi 4h45. Eye kuɖagbe hã, mi la gayi ɖe gbedodoɖa dzi 4h45. Ye ŋgba ŋlɔ be jeûne et prière afi sia afi ne le le xixea mea, meɖe kuku trouve une journée pour jeûner et prier. Ye prière mi la gayi edzi le ʋegbe me. Mi la yi prière dzi le ʋegbe me. Ye sur notre nouvelle page Facebook, Soteria 228. Soteria 228. Soteria gɔme ɖe? Soteria, c'est un mot grec qui signifie simplement salut. Salut, le salut en Jésus-Christ. Et 228, c'est l'indicatif du Togo. Quand on dit 228 plus 228, nous savons qu'il s'agit du Togo. Ta, ne nous oubliez pas dans vos prières. Ne nous oubliez pas. Ne le do gbe ɖa, donc míawo hã mía dzi ne ganye une minute ye hã gblɔ bena gbɔgbɔ kɔkɔe do ŋusẽ amewawo. Prie pour nous. Ne nous oubliez pas. Dis Saint-Esprit, fortifie-les. Saint-Esprit, donne-leur de nouvelles et grandes visions. Saint-Esprit, permets-leur de glorifier ton nom. Hein? Megaŋlɔ be mi le gbedodoɖa me ele veve ɖe ta pour des questions, des remarques, des suggestions, des sujets de prière, des témoignages, ne biabiawo wòdi la ɖe aɖaŋu ɖe na mí o alo edi be míado gbe ɖa ɖe tawo ye o alo ɖaseɖiɖi hã le veve ɖe mi le sea ne Mawu wɔ nu vi tukui ɖe na wa ɖe témoigne ne o témoignea wòɖi ɖasea wòtsɔ le kɔ Mawu me ŋkɔ ŋuti tu glorifie le nom de Dieu eye wogatsɔ le do ŋusẽ nɔvi bubuwo tsã me xɔse nɔvi ɖe le situation wa tutu mea ebe xɔse la nɔ fortifié be a ne Mawu te wɔe na wa Mawu la wɔe na ye tsã ta me be s'il y a des questions, s'il y a quelque chose que tu ne comprends pas librement et t'es bien mis phare, des remarques, des suggestions, sujets de prière, témoignages, alors ne Mawu tsɔ da ɖe didi na wo be asemer ɖe míame projet yawo me, nos activités apa nu ɖe mea, hein, sens-toi libre. Et c'est sens-toi libre. Ah ouais, Mawu ayra wo. Nous avons énormément beaucoup de projets. Ne ene dzro mawa miakpɔ bena mois de juin mea, ne mi dze juin mea, nous allons relancer certains projets. Bientôt, vous verrez aussi la qualité de ces projets-là. Hein, vous verrez la qualité de ces projets. Ta me be ne Mawu sɔ ŋɖe da ɖe didi na wa, hein, be pa nu ɖe dɔ ya mea, pa nu ɖe dɔ ya mea, sens-toi libre, fais-le. Yesu la yra wo. Miame numéro c'est le plus 228 93 52 21 21. Plus 228 93 52 21 21. Pasteur Vivi Kodjo, nous allons faire cette dernière prière pour cette journée. Nous allons prier pour cette journée. Afi sia afi nelea. Wɔ ɖeka kudo mi míado gbe ɖa ɖe egbe dzo ɖa gbe dernier jour du mois de mai. Oh, je prie Seigneur ce matin. Medo gbe ɖa be ŋkeke kpɔtɔe ya ewo yi ke wɔna surprise na mea. Wɔ surprise na fofonye ma le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wɔ surprise na dada nye ma. Ŋkeke ya nenye ŋkeke nyuie ɖe nɛ. Le makalaba shakaya. Ɖu dzi, ɖu dzi na mi. Ɖu dzi le míame aƒewo me. Ɖu dzi le míame dɔwo me. Míame projetwo ne do ŋutilã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame ɖe yi ke aʋa le dzɔ ɖe dzi. Quelqu'un qui traverse des tempêtes de bataille, qui subit des attaques de la part des ennemis. Ɖu dzi nɛ, ne dziɖuɖu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Migaɖo ŋku COVID ƒe dɔléle ya na o. Yesu kpɔ nublanui na mí, kpɔ nublanui na xixea katã le Yesu ƒe ŋkɔ me. Megblẽ Togoviwo katã ɖe asiwò me. Ame yiwo se kplɔna mía ɖo sena mía ŋkɔa, Yesu wɔ dzesi le woƒe agbe me. Ame yiwo katã Togoviwo le Togo le duta kple tɔwo katã, ɖu dzi na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu ne yra wo. Mebe Yesu ne yra wo. Ŋkeke ya nenye dziɖuɖu gã ɖe ƒe. ŋkeke na wò. Etsɔ braɖagbe, demain mardi à 4h45 GMT. Nous continuons la prière. Demain sera le 1er juin et nous allons prier pour ce mois de juin pour que Dieu manifeste de grandes victoires dans ta vie. Au nom de Jésus, passe une excellente et agréable journée. Ŋkekea ne dze edzi na wò nyuie, nenye ŋkoko kudo dzidzɔdodo ƒe ŋkeke na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nyagblɔɖi ƒe ha ya neva eme na wò. Mebe nyagblɔɖi ƒe ha ya neva eme na wò. Ɖo to hadzidzia. Minim sɛ Awurade bɛka m'asɛm ama me. Wobɛhu sɛ Nyame yɛ hɔ. Mawu ƒe ɖoɖo ɖeke mate matrɔ. Nu si Mawu yra ame ke ate maƒo fi de. Tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava me. Mawu ƒe ɖoɖo ɖeke mate matrɔ. Nu si Mawu yra ame ke ate maƒo fi de. Tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava me. Tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava me. Yosef lava nyamega Mawu ɖe fia egblɔ na nɔviawo. Oh! Be Yosef lava nyamega Mawu ɖe fia egblɔ na nɔviawo. Edze agɔ fuléle dze gɔme wode to kpe nu wode to ŋunyame gake esi game sua woƒe ɖoɖo la va be esi game su Mawu ƒe ɖoɖo la va be o Mawu ƒe ɖoɖo naneke mate matrɔ o nu si Mawu yra ame ke te maƒo fi de tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava be tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava be gbetɔ medi be nu nanyɔ na yi nɔviwo eme be mayi ŋgɔ woahem ɖe megbe akɔmadzemadze wotsi te ɖe ŋunye womegale didim be yewoase ŋkɔ nyo woŋlɔ be be wometuna dzidzɔ ɖe xɔ me o atsiaƒu dzeagbo hã gbabiola do alɔ kokokoko tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava me tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava me meka nu siwo le dzɔdzɔm o meka nu si wɔm amewo le kplim o gameli gbɔna Yesu atrɔ nye ŋutinya futɔ ƒe ŋkume la ke zo miamiam ei gameli gbɔna Yesu atrɔ nye ŋutinya futɔ ƒe ŋkume la ke zo miamiam ne dzidzi hã la va me gogo ya gameli gbɔna Yesu atrɔ nye ŋutinya futɔ ƒe ŋkume la ke zo miamiam ei Mawu ƒe ɖoɖo naneke mate matrɔ nu si Mawu yra ame ke te maƒo fi de tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye elava me tame si Mawu ɖo ɖe ŋunye ɖe elava me. Marcos. Oh, sebla, sebla madzidzɔ mava me o. Yesu le menye ta, woatsatsa me woaɖu ŋukpe. Oh, sebla, madzidzɔ mava me o. Yesu le menye ta, woatsatsa me woaɖu ŋukpe. Megatitsɔ va tu kple dzɔku ke mesɔ nɔ ɖe. Ɖevi ɖe be godivu mesɔ gbɔ wòtɔ atɔ. Yesu le menye ta, woatsatsa me woaɖu ŋukpe. Yesu le menye ta, woatsatsa me woaɖu ŋukpe. Ebe dzo mewɔna ka o lo do nya e. Ne kuɖi megɔme nye metsi magadza o. Yesu le menye ta, woatsatsa me woaɖu ŋukpe o. Yesu le menye ta, woatsatsa me woaɖu ŋukpe. Yesu le menye ta. Mafɔ godo. Ŋu le kpe o. rassasié.